Video yathu lero tionesana mmene tingapangire hide application yathu mwanzeru. Application izooneka ngati ina komano ilinso ina yosiyana ndi imene ikuonesa icon yosiyana zina losiyana. Ndiye tatiye tionesane kuti matani. Ndi apa chimene muyenera kuchita ndikukhala ndi application uyu wa Chrome app. Ndi chomwe tichita apa ndikupita ku browser aliyense. Ndi ine ndigwisa ntchito Chrome. Ndi ningosearch apa kuti ndikalenda icon png. Ndi kuti apa ndikupanga download icon iliyonse imene ndikuyifuna. Mwachitsanzo tingo download iyi. Kena ulipita ku Chrome app. Ndi mwachitsanzo apa mfuna kuti mupange clone kaya Facebook, tiyesera ndi WhatsApp ndipanga pa plus. Ndi kuti apa ndisankha WhatsApp iyi ndipanga pa plus. Apa ndi kuti ndisintha zinali takulemba kuti kalenda. Apa pa icon ndipanga select icon. Kenako ndikapanga select icon ya kalenda imene ndapanga download ija, so ndipanga select from album. Ndi apa yabwera ndipanga okay. Kenako tipanga clone. Ndipo lero apa wamaliza. Ndi kuti zili ndinu kunsiya konku kapena kumika pa home screen. Ndi kuti nganofuna kuti akhale pa home screen mumpanga hold. Ndikupanga desktop shortcuts. Ndi uyu wabwera apa kusenza kuti munthu akaona application amene azingoti ndi kalenda makansigula chonchi azikapeza kuti ndi WhatsApp. So kuko mutha kupanga ku register number imene mufuna kuti ikhale ngati yobitsika. So kupanga kwake ndi kumeneko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeka osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video sadera.